өмірді, туылған жерді, оның көздаллығын сүйіп, инсан деген мұхаддес атқа лайық болып жасау, адам баласына жаратылыс тарапынан берілген ұлы інаят. Бұл інаят инсан қалбінде ең әзиз, ең көззал тұйғыларды оятады. Шығыс поэзиясында Зиуар әдеби лақабыменен белгілі болған Қарақалпақ классик шайыры Әжінияз Қосыбайұлы ұсындай бай сезім тұйғыларға ие инсан еді. Елінен айрылған дивана болур, ярынан айрылған бейгана болур, әррелер ұшыбан пәрмана болур, ұясы бұзылып палдан айрылса, қош егіттің дәулеті бар башында, һәм ағасы, һәм інісі қашында, әркім өз елінде теңі тұшында, егіт қадірі болмас, елден айрылса. Тұлпар деген ябы яңлы болмайды, таудан қайтпас дойнағынан айрылса, дәрт көбейсе, тәнде дәрман қалмайды, жер таянып, қанатынан қайрылса. Бұл дүнияның көркі адам баласы, шул адамның көкке жетер наласы, көңілдің көп болар қайғы жапасы, қош қылықлы сәуір ярдан айрылса. Sağlağılı pərverdigarım, biz bu hərif yendidir. Bilmənəm mehman yetipsin, neşikün şan pəndigir. Malı mülküm hər ne bağrım, apsırdım men Tengirgir. Bilmelem perverdigarım, yeldi körür gün var mekin. Bilmelem perverdigarım, yeldi körür gün var mekin. Hak ezildi eylemiş, hoş buyuruş biz yenesin. Dosttan ayrılıp kaygı duman balsatsın. Bir geçirken kız javallar yar yaran menen uçrasın. Rahberim hemdan bulayıp türmege yeller var mekim. Var meken ey, yeldi körür gün var meken. Var meken ey, yeldi körür günler var meken. Var meken ey, yeldi körür günler var meken.
meken, bar meken. Sorasan elimdi, koşban bizlerden. Atı kara kalpak yellerim bardı. Kate çıksa keşirinler sözlerden. Kıtay Konrad atlı yellerim bardı. Tabıladı izlegennin keregi. Kölünde bar kaskaldağı yüreği. Kuğları gazının bütün büyreği. Dünyanın anları kölümde bardı. Ötürükte ras yetip aytpаған. Tuğru joldan bas ketсе de kaytpаған. Namahramды hasla joldas tutpаған. Atı kara kalpak yellerim bardı. Yadıma түскенде кеулім өскен. Көзім көрмегенше көкөйі kesken. Жылына мүйөлеп үш үрет піскен. Atı sütülmekdей жемісім барды. Жылуа таслап, her ne барын саз еткен. Жігітлердің кеулін бәхәр жаз еткен. Қасын қағып, жылуа таслап наз еткен. Бағлардың ішінде қызлары барды. Ағеке, айтып өлең арыдың ба? Болмаса жасың жетіп қарыдың ба? Қыз едім тамадағы байтұрсынның. Ағеке, енді мені таныдың ба? Мен өзім өлең айтып харымадым. Ауылыңа бір әрманым дарымадым. Қазақта меңешті көп, дәмешті көп. Бұрыннан көрмеген соң танымадым. Молдеке, бұлтыр мені көрмедің бе? Меңештеп көңіліңді бөлмедің бе? Қайтқанда аранжаннан баламен қасыма су бойына келмедің бе? Жүзің ысық көрінер бір көргендей, айтысып күн өтір бір жүргендей. Былтырғы су басында жалаңаш қыз сен бедің, сынық өркеш қарынгендей. Айт өлеңді келмесе керейсегің, ұстамаса бұл тойда еріншегің. Тақсырау көрінгенге мін таққандай, қамардай арумеді келіншегің. Жиылып тамам-тама табынша жоқ. Мыңсан сардар, орыстың қанынша жоқ. Үйімде хаялым бар, айдан ару. Қазақтың 10 қызы бір, санынша жоқ. Боза таулы, gülbinep şav nəzəlim. Əsəlin hərrini gülden bezdirer. Kirpiklerin süzüp bakkan nəzerin Yıldızdı javratıp tünnen bezdirer. Kumırska dek kıpşa bellerin. Barmak dolu yüzük ellerin. Əsir katkan sücük tillerin. Şılandı şılcıtıp innen bezdirer. Pisti burunumda tilla erebek. Yekki kara közün yekki beledek. Ürgeniş şurtunda begim törebek. Taxtınan taydırıp yelden bezdirer. Könglim sedebini bir yazdırıp. Kayta bastan günü dertim kozdırıp. Kafir közün musulmandı azgırıp. Bişara zivardı dinnen bezdirer. Bu dünyada şaddı horram bolmadım. Kaldın yüreğimde ermani dünya. Ay şu işret zavkı sapa sürmedim. Kaldın yüreğimde ermani dünya. Kiyerge sarpay yok, minerge at yok. Aspanğa uşarga mende kanat yok.
Şırmalıp yatarga bir perizat yok. Yürek bağrım tildim. Ermani dünya bir neşeni altın takka mindirip, bir neşenin yangan otun söndürüp, Leyli gibi işkotunda köndürüp, meni mecbun ettin. Ermani dünya. Yazan öttü ömrüm bir saat davran eken, Kendedir yaşlıkta ötti mende köngülme kavun eken. Dünya bel bağlaganın ahırtı bir vayran eken. Neşe min yıl yaşausa hem ahırı erman eken. Yaz günüm ötüp kış etti kale baharım gözleri. Yaz günüm ötüp kış etti kale baharım gözleri. Onun 15'imde gezdim kız günümde şavz etem. 25-30'ımda sözler ayttım saz etip. Bülbüldük uçtum havaga şarkırıp pervaz etip. Başındık eldim yukardım devirlep hem naz etip. Gav baharım gancım gazinem nav baharım közleri. Gav baharım gancım gazinem nav baharım közleri. Digir davşım bent bulup batıl bulur yolum benim. Son şedertten kayıl algan kanidir başım benim. Arzu erman bilen algan kani yoldaşım benim. İstini yerte düşürgen ahuzar işim benim. Elve dağlap kettin menden her ne barım közleri. Gav baharım gancım gazinem nav baharım közleri. Qasqal daqqa bir ağarmay bitse, Qarqıldasıp qonar kölün tanımaz, Patşanın dövleti qaytayın dese, Közüne may bitip, yelin tanımaz. Derya deryaya nur bulup aksın. Aşkısız canlar
şenliki bolup ey görünür bana. Yıldızlardı şirgeye ümmetlik bolsan, canan şairlar diye ümmetlik bolsan. Eğer men ölgün diye teretmek bolsan, aytsana jün yazdı o sırlarına. Aytsana jün yazdı o sırlarına. Aytsen bozat avdiyey namada sanıp Gelcirime gönlüne bağrı tas olsun. Kara kalmaktın güne derdi bozalım. Şadlı Mevlam'ın ayı bugün mesk olsun. Şadlı Mevlam'ın ayı bugün mesk olsun. Aytsana jün yazdı kusutlar.